Well, this year we are really happy and excited to celebrate Taiwan's 75th anniversary. And as you look back on the last 75 years, people have always been a very key part of what makes Taiwan successful. Tonight, on the 75th anniversary, we celebrate our pioneers and our legends. Really the first generation of pioneers who helped to shape Taiwan into the company that it is today. Over the last few decades, there have been many groups of people who have really contributed to Taiwan in so many ways across the entire company, from operations to quality to R&D and sales. And above all, there's this very collective spirit that whatever we do for Taiwan as one company, as one Taiwan group. เมื่อ 60 ปีที่แล้วนะครับไทวาเราได้ตั้งโรงงานผลิตวุ้นเส้นขึ้นมาเป็นแห่งแรกของทางไทวาอีกนะครับแล้วก็เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานที่เรียกว่าทุกคนยอมรับนะครับเป็น process ที่ทันสมัย 2543 นะครับเราก็ได้มีการปรับปรุงกระบวนการผลิตของเราเพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะครับเราก็ผลิตสินค้าตัวใหม่ขึ้นมาก็คือผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นสดซึ่งตัวนี้เองเนี่ยทำให้เราสามารถฟื้นกลับขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดในส่วนของวุ้นเส้นในประเทศได้เป็นอันดับหนึ่ง 2550 เราได้สร้างโรงงานก๋วยเตี๋ยวขึ้นมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้เราสามารถได้โรงงานที่เข้าขั้นเป็นมาตรฐานโลกคือ BRC เราได้รับเกรด AA ซึ่งเป็นเกรดที่สูงสุดเป็นเวลาต่อเนื่องถึง 3 ปีนะครับ2 ปีที่แล้วนะครับเราก็เริ่มมีการติดตั้งการใช้ renewable energy ก็คือ solar roof ขึ้นมา1 เมกะวัตต์เราก็เป็นโรงงานวุ้นเส้นรายแรกนะครับที่เอา solar energy เข้ามาใช้ในการผลิตจริงหากย้อนกลับไป 30 ปีที่แล้วไทวาเป็นผู้ผลิตวิจัยวุ้นเส้นกึ่งสำเร็จรูปสามารถรับประทานได้ภายใน 3 นาทีหลังจากลวกด้วยน้ำร้อนนะคะเราทำวุ้นเส้นตัวนี้ให้กับแบรนด์กุ้งกิ้งในปัจจุบันนี้เราทำในแบรนด์ของเราเองชื่อว่าตรามังกรคู่เกรดดีตัวอย่างถัดไปก็คือวุ้นเส้นแห้งตรามังกรคู่ดีบาลานซ์เราพยายามที่จะผลิตสินค้าที่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเราจึงร่วมกับสถาบันโภชนาการโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นการยืนยันว่าสินค้าของเราสามารถที่จะติดโลโก้ Low GI ตามกฎเกณฑ์ของอย.ได้การเริ่มต้นของที่ไทวาเข้าไปลงทุนในที่ประเทศเวียดนามนั้นก็เนื่องจากว่าทางคุณ KP เองเนี่ยแกเห็นศักยภาพของที่ทางประเทศเวียดนามเขานะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1993 คุณ KP ก็แอสไซน์ให้กับคุณธนิตนะครับซึ่งขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่ง Vice President ของแผนกแป้งนะครับผมเองก็เข้าไปเริ่มจอยกับคุณธนิตนะครับซึ่งเราเข้าได้ไปดูทุนที่จังหวัดที่เตนิงกับที่ซองเวโดยร่วมทุนกับพาร์ทเนอร์เป็นรัฐบาลของเวียดนามนะครับโดยเริ่มต้นเองของโรงงานแรกที่เราไปสร้างคืออยู่ที่โรงงานเตนิงทัพพิโอก้านะครับประมาณสัก 2-3 ปีถัดมาเนี่ยผลประกอบการค่อนข้างจะดีนะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็เริ่มไปลงขยายตัวธุรกิจในส่วนของกลูโคสไซรัปจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยกลูโคสไซรัปของเราอยู่ประมาณสัก200 ตันต่อวันนะครับพอหลังจากตัวนั้นเองเราก็เริ่มมีการลงทุนเพิ่มขึ้นอีกโรงงานหนึ่งคือโรงงานที่เวียดนามทัพพิโอก้าซึ่งเราก็เลยลงทุนในตอนนั้นเองอยู่ประมาณสัก 30% นะครับแล้วก็มีอดีตผู้บริหารเข้าร่วมทุนด้วยนะครับที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยเนื่องจากว่าทีมงานของไทวาเองเข้าไปนะครับซึ่งทำงานเป็นทีมนะครับทุกๆคนที่ไปทำงานที่เวียดนามก็มีความภูมิใจนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะครับก็ยังมุ่งหวังและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับในช่วงที่โควิดระบาดเข้ามาในประเทศไทยนะคะก็เป็นภาวะที่ทุกคนมีความกังวลมีความเครียดนะคะก็คือเราก็ต้องช่วยกันหาวิธีที่เราจะรับมือกับโควิดนะคะก็เราก็ประชุมผ่านกันที่virtual meeting ทุกวันต้องบอกว่าพนักงานส่วนใหญ่ของเราก็คืออยู่ที่โรงงานซึ่งเป็นด่านหน้าก็ต้องทำทุกวิธีทางเพื่อให้เขาสามารถทำงานของเขาได้ค่ะความปลอดภัยในเรื่องสุขภาพของพนักงานและชีวิตผู้บริหารเน้นย้ำตรงนี้มาโดยตลอดคือเมื่อเรารับทราบว่าพนักงานมีการติดเชื้อนะคะเราจะรีบเข้าไปช่วยประสานในการที่จะติดต่อโรงพยาบาลเพื่อขอเข้ารับการรักษา
ในส่วนของวัคซีนนะคะในช่วงต้นที่เราสรรหาวัคซีนให้กับพนักงานซึ่งเราต้องรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อให้พนักงานเราได้รับการฉีดให้ได้ปริมาณมากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดสำหรับโรงงานของเราทั้ง7โรงบริษัทสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะคะส่งลงไปให้แต่ละพื้นที่รวมถึงชุดตรวจ ATK บริษัทจัดหาและดูแลให้พนักงานทุกคนทั้งในส่วนของสำนักงานและโรงงานค่ะในสถานการณ์โควิดต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราไม่มีนโยบายในการที่จะปรับลดคนออกทุกคนเป็นพลเมืองที่สำคัญที่ต้องอยู่กับเรานะคะในสถานการณ์ทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันค่ะโควิดที่เวียดนามนะคะจริงๆเกิดหลังจากที่ไทยแลนด์เกิดทางรัฐบาลเขาก็บอกว่าถ้าเรายังจะรันโปรดักชันอยู่นะคะเราจะต้องtree on site นะคะที่นั่นซึ่ง tree on site ที่นั่นก็คือคล้ายๆบัมเบอร์ซิลบ้านเรานะคะแต่อย่างไรก็ตามในไทยวาก็คำนึงถึงพนักงานเป็นอันดับแรกพนักงานเราต้องปลอดภัยเราก็คุยกับพนักงานนะคะจัดเป็นทีม A ทีม B แล้วก็ขออาสาสมัครนะคะที่จะเข้ากะ2อาทิตย์ที่ไม่ได้กลับบ้านนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากพนักงานเป็นอย่างดีนะคะเราก็เคลียร์ warehouse นะคะไปซื้อเต็นท์มากางมีห้องน้ำที่แบบว่าเป็นเหมือนห้องน้ำสนามนะคะตกเย็นเราก็มีเตะฟุตบอลกันมีร้องเพลงกันนะคะจะได้ไม่เครียดเนาะจะต้องอยู่ทำงานกันอยู่กินนอนในโรงงานต้องขอบคุณพนักงานนะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีขอบคุณทางลีดเดอร์นะคะทั้ง3ไซต์นะคะทั้งไทยวาเวียดนามทั้งเตนินตาเปียกาทั้งเวียดนามตาเปียกานะคะจริงๆบางท่านเนี่ยทำงาน work from home ก็ได้นะคะเขาก็เข้ามานะคะที่จะ tree on site ร่วมกันกับพนักงานในปีนี้ 2515 เดือนเมษายนที่ผ่านมาเราได้ทำการเปิดตัวนะครับ The first tapioca based bioplastic starch and compound in the world ซึ่งเราก็มีการรถโชว์ออกไปทั่วโลกนะครับกระแสตอบรับดีมากๆต้องบอกเลยว่าปีแรกนะครับเราโฟกัสนะครับตกผลึกนะครับกับรถแมพที่เราจะทำนะครับหลังจากที่เราตกผลึกเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้เวลาอีก1 ปีครึ่งนะครับฝ่าฟันโควิดนะครับผมในการที่จะเอาไอเดียนะครับต่างๆมาสเกลอัพเป็นโปรดักชันนะครับใช้เวลานะครับในการก่อสร้างนะครับต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับทั้งสปิริตก็ดีนะครับแล้วก็ความพยายามที่ต้องมากกว่าปกติมากๆเพื่อจะเร่งให้ทันไทม์ไลน์นะครับวันนี้ผมบอกเลยว่า One Taiwa One Spirit นะครับเราต้องการเป็นผู้นำในระดับอาเซียนเอเชียแปซิฟิกสุดท้ายนี้นะครับเรามีความหวังนะครับว่าtapioca based นะครับ bioplastic เนี่ยจะเป็นสตาร์ทอัพของไทยวาที่จะพัฒนาแล้วก็กลายเป็นอีก1พิล่าของความสำเร็จนะครับและสามารถเป็นอีก1 legacy นะครับที่ยั่งยืนของไทยวาในข้างหน้าต่อไป5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะมีการพัฒนาในแง่ของแป้งมันดัดแปลงนะครับโดยการวิจัยและพัฒนาของบริษัทไทยวานะครับก็จำเป็นจะต้องได้รับ requirement นะครับหรือความต้องการจากลูกค้าเป็นหลักนะครับหลังจากนั้นเราก็นำ requirement พวกนี้นะครับมาพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์นะครับเนื่องจากว่าลูกค้าหลักของเราเนี่ยอยู่ในทวีปเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับรวมถึงประเทศใน Southeast Asia นะครับไม่ว่าจะเป็นไทยแลนด์อินโดนีเซียนะครับแต่เนื่องจากว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็มองเห็นว่าการขยายตลาดของเราเนี่ยน่าจะไปถึงอเมริกาแล้วก็ยุโรปซึ่งน่าจะเป็นมาร์เก็ตหลักในการที่จะขายผลิตภัณฑ์ต่อไปเนื่องจากว่าเราอยากจะนำไทยวาเนี่ยเป็น global food company นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีการสร้าง hub ในแต่ละประเทศนะครับเพื่อที่จะเซิร์ฟนีดลูกค้าในแต่ละประเทศโดยในอีก10 ปีข้างหน้าครับไทยวาเราอยากจะเป็นหนึ่งในใจของผู้บริโภคนะครับรวมถึงผู้ประกอบการทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ณปัจจุบันก็คือเรา create product portfolio ที่มีความหลากหลายแล้วในอนาคตข้างหน้านะครับเราก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะเซิร์ฟนีดของคนทั่วโลก I still remember my day one joining the company as a commercial director in 2019 with the mission winning the customer in Vietnam. A bit of pressure, but very confident in the future of the companies. For the B2C business,
our DD brands become more and more popular and being loved by the Vietnamese consumers. We are leading the fresh vermicelli categories and from time to time gaining a share in the dry vermicelli and the flour market. For our B2B business, we are able to grow together with our key customers. We put a lot of effort in order to develop our business focus on the FVA's product, especially for the organic starch and syrups export to the US and the Europe market. With strong commercial teams, high commitment, I'm really confident on the future of our business in Vietnam. On the journey to go global, my dream is together with all Vietnamese associates to build Vietnam become the number one revenues build units in the next 10 years. I joined Taiwan in the year 2000. I still remember the day I come interview in TNT. At that time, Kunonat interviewed me. He was young and I was so young at that time because I just graduated for 2 years. TNT is the first starch factory in my hometown, and it's also the first project invested by foreign investors in Tay Ninh. So I was really proud that I worked for this project from year 2000 until now. At the moment, Taiwan has 3 factories in Vietnam: TNT, Taiwan Vietnam, and VTC. With opportunity in Vietnam is more and more now. With the dynamic start of Taiwan, with the strategy policy of Taiwan, I believe that Taiwan will develop more and more in Vietnam, in Asia, and in the world. DOIT, as the biggest branch of Taiwan, is very honored to be a part of the brilliant development process of Taiwan. DOIT has made outstanding achievements in China market during the past 6 years. In the next 10 years, DOIT will provide Chinese customers with the best products, the most stable supply, and the most professional technical service. Aim to be the largest, the strongest, and the most reliable partner of tapioca starch and related products in China. At the same time, DOIT will take the advantages of sales channel to integrate the resources of brother companies in Southeast Asia, and to further expand the China market share, and finally make those brands penetrate into all fields of food industry. I joined Taiwan a little bit over 3 years ago, and from day one, I knew that we were building a very special company because we not only strive to build a global company, but we collectively, the whole everyone, wants to make sure that we leave the people as well as the planet in a much better shape than where it was yesterday. We've built our sustainability agenda around 4 key pillars: farmer, factory, family, or community, food, or finished goods. We currently source 1.3 million tons of tapioca in the region, and we're impacting lives of 30,000 farmers. We want to make sure they're able to improve their income as well as their livelihoods. How do we help them improve the soil conditions for their field, as well as the different farming practices that will help them ultimately get more out of the land that they currently have? We currently have 10 factories in Southeast Asia. In the long term, we're also moving all our factories more towards at least 50% green energy over the next 3 years. Right now, we're impacting the lives of 30,000 farmers and probably impacting the lives of also about 1 million consumers, but we won't stop there. So in the next 10 years, we will be serving over 1 million farmers as well as 1 billion consumers on this planet. Five years ago, at Taiwan's 70th anniversary, we had a new generation of leaders who came to help Taiwan build us into a much more global and a much more regional company. Today, as we celebrate our 75th anniversary, we have a much more diverse and much more dynamic portfolio of talent, people and teams
across 15 locations and 5 countries across Asia Pacific. Our base will always be Thailand, but we're very excited to celebrate our people strategy and people transformation plan in other parts of the world. We have teams now in China, in Vietnam, in Cambodia, in Indonesia. And as we think about Taiwan over the next 10 to 15 years, we'll continue to grow this company, which will always be based in Thailand, but our wings and our networks spread out to the rest of the world. Another part of the people strategy is to always remember what the Taiwan core values stand and remind us for. Over the last 75 years, if you think and reflect about our core values of pride, integrity, and consistency, it's really about the core values of Taiwan, how people bring to bear when they show up each day. The last 2.5 years have been challenging for many of us through COVID, particularly at the front line. When I visit our sales teams, and I visit our operations teams and our factories teams. The last 2 years of COVID have been challenging for the company. But now as we enter a post-COVID phase, thinking about our people, developing our people, and developing a world-class culture will definitely be the next phase of Taiwan's journey going forward. The Taiwan DNA today, as we think about 75 years and as we celebrate, is really back to power to the people. Our company was founded on the roots of actually giving back the power to our people, and that's really celebrating our associates. Celebrating our associates for their commitment, for their loyalty, for their talent, for their contribution. This year, we celebrate Taiwan's 75th anniversary with the motto, Forging the Future. And we have a team of associates who go above and beyond, who go the extra mile to do the best for Taiwan, to give the best for Taiwan, and to really give the best of their own personal contribution and personal energy in everything they do. The Taiwan story and the Taiwan journey is one of passion, is one of hope, and is one of sacrifice. As we celebrate our 75th anniversary and we look forward to the future, we will forge the future as one Taiwan family forever. Well, you know the saying that the only certainty in life is change. And I think many of us don't recognize the need to evolve and to change. Taiwan for 50 over years, and certainly during my time when I was sort of custodian of Taiwan after 1997, I think it would have been natural to think that Taiwan should just continue doing what it's doing, which is quite well, to be a leader in the space that it has been traditionally, and to stay in that space, and to be safe. But I think what makes me so happy about the current team in Taiwan today is that they recognize that change is absolutely necessary, but not wild, crazy change that is built out of unfounded ambitions, which can only lead to disasters, but change based on innovating from what we currently have as our strength. So while Taiwan 75 years ago started by my parents in a small factory doing just wunsen and doing some starch, today is moving into bioplastics, moving into so many other new areas associated with the agri-food business, with agro-technology, and yet it's very rooted in what it's doing. And yet the team is not afraid to think about new things that we must do, because if you don't have that ability to pivot to change and to recognize where the new growth areas are, then we will always still survive. We can be a conservative company with no ambition. But right now, what makes me so happy about the team, the younger team that is in place, is that they have ambitions. They're not crazy visions, but they have ambitions of being one of the largest regional agri-food businesses. And I think they are well on their way to getting there. So when I celebrate the 100th anniversary of Taiwan, I will certainly hope to see Taiwan thriving, even whether I'm here or I'm out there looking down at you guys.